Kei hi kasei khel lou direct cha khat le ni nei jou va Kuki film industry a hung lut hi kei ham bou kahi mai thei na. Cha ni nei jou va camera hin ki face pi pat hi tuni Sangboi bou hi mai thei kasei khel lou le. Ajeh chu youngster tampi tah aumin Kuki sunga hin ajeh chu amaho chance ahoi mama jingin gollhang laiya kipat na hiuvin na. Ajeh chu tua loipa Seipu Baijang jong hi gollhang hin nalai jin na. Chance ahoi dan dan. Kei chu kaneo a pat kalung ana lut, kakho chu thinglhang Jiribam, Tamenglong District, Tatbung Village a kana um. Film hi kana ha vet, eimi film jouse hi, seilang, blind a kasei chai jeng mai thei. First film ipi ham, Pu Dejamang Khanglai, Pu Manglun, Pu Mangkholen loi film ho jouse jong kho. Tuilung ana kilo a, makhai, sorry, chang khat chang ni ana kijo a, eimi film vet nom jeh a na, hitia chu. Hinkho ana kimang a hin, 1999 kum ho a pat na. Hitia chu, Pathen phatsah ti ta ham, South India gam a kahung um le, cinema hall ho kahin mu, kathanopna chu hung kibelap cheh cheh jeng na. Chennai a restaurant ho company jat jat a na kakitoh le. Hitia chu film chu kingolpi jeng ahi vanga chu. Eimi film ho chu um behseh lou jeh a 2008 to 15 kikah ho a chu eimi film um be lou chu. Ahi vanga chu chance kihe lou, director koi ham jong kihe lou, koi ka contact a eimi film ka tho dam ti jong. Upai um lou jeng hiche lai tah chu. Ale, hitia chu kahung pan in lam ji kahin nei le, kaloinu te Lamka lang ho nahi jeh a. Kavang hung kipatna chu kajinu jeh kati nom in na. Lamka lang mi nahi le. Kei jong Lamka lang kana mu kha lou chu. Thengpi a kingol bet bot thinglhang mi kihi. Lamka chu eiho Kuki chate a dinga London, Mumbai khopi tabang hi chu. Thengpi a Shah Rukh Khan bang khu Delhi a pat na 50 na kipu a train a na to vai chu story ho. Kei jong tabang type thim chu kahin na. Ajeh chu kei deh deh chu cha kanei kit kachanu jou jam aneo nu jong peng ta. Ka ga genthei dan dan chu Chennai a sang le jang a train ticket kahin kikah kakho a pat na kaloinu Lamka lang a kakipui a. Ama toh kahung kichen phat na chu Lamka lang a kahung kisettle den le. Hitia chu koi koi ham actor ho na, Frankie Suantak ho loi director ajat jat, U Pau Neo ho loi lou le Pu Kelvin Khongsai, Lucky Khongsai ho loi toh kahung kihet nu le. Tia chu neocha cha supporting role a kahung pan na. Akah a la chu jachat kithoh, von kinei lou, kengkoh kinei lou, sum kinei lou, shooting a ikou jong lou. Hahsa mong mong kei hinkho vang thengpi na. Tulai a ho chu actor, actress a chu en kikou thui ta chu, 2015 jou a kona actor hung hi ho na. Na hung pan dam kiti a nei lou a le GP a jang a 1000 kihop thei ta chu actor thah ho hi. Anop dan mo hi. Kei phat lai tah a chu katha tu la nom in camera nong kila de villain a nong pan de supporting a nong pan de ti jong iti kithing jong kho a ke ijinu kiphin jeng chu. Bara te nei ngaitopi de hi kache de hi Tuibong a. Hello la New Lamka lang kache de hi Singngat lam loi ho shooting a kache de hi kiti a. Hitia chu ka career se doh lo ahi na ka thanop behseh jeh a hairdresser kani chu Chennai a. Thengpi na kisei le hairdresser kahung hi ka salary jong hung tam pan pan. Anglo Kuki War film jeh a chu tuchan a hi hairdresser line kangah ahin. Anglo Kuki War film a dinga chu audition kahung pe ahin na masa pen pen a 2019 lama. Hichu chu dei banga ana che lha jou talou, nampi lhahsam jeh u jong hin tin, lamkai lang kitah lou jeh jong hin tin. Genthei tah a hall mun a ho keng keu a lhakhat eilhaisah u. Anglo Kuki War film a pan di jeh a. Hichu chu kabol doh jou lou jeh uva chu Lamka khopi a ka um den kajinu kile kit, ken kachate kakidon a, kah la la offer neocha cha kamu le album ho kahin bol pan na. Hitia chu kahung um mai mai hi bou ve, imacha chu hilou, gentheina lom lom ahilou vanga, ithanopna lang ahi jeh a chu, igentheina ho kihaimil ji ta chu. Anglo Kuki War katho masat pen u la soh talou na. Ka first album chu 2016 kum a Jiribam langa kana bol ahin. Man thei vang hi behseh poi.